Ende sian si Daud, lau pasahaton bagasi tu Adonai. Pati bulok kumaho ale Adonai. Ai ho do mangene tau sian gorung, caladang di palas ho, rohaniaka musukku mida ho. Ale Adonai de bataku, tu ho do au mangangguhi, cala di pamalum ho au. Ale Adonai, dunga di panakok ho tondiku sian banua toru, dunga di pangolu ho au sian akan namanu hinabor. Puji ma Adonai, hamu ale akana ni asianna, cala ende hon hamu mabarita ni habari yaonai. Ai tokid do panobo ni rimasna, alai salele mangulu do iyango asini rohana, potari nai seorang partangison. Hape manogot nai masa parolopolopon. Alai anggo au nikudo saleling sonang au, nang tagamon mogdit au saleling na. Hodo ali Adonai pagoting doloku sian denggan ni pasam di tabunion hodo bohim cara jadi totong au. Tu hodo au jauh-jauh ali Adonai cara tu Adonai do au maghuraja tung aha malabam dimudahi di hatu tuat hutu gorung tung tagamon mapujion ni ogbuk ho manang mancamita hon hasit tungan mi setangi hon ma ali Adonai jala asiro hamida au sai ho masipak tupak diau ale Adonai nunga di hosiho aduku gabendeku nunga di tanggal ho horiku dungi di horoson ho do tu au lasni roha asa pujio ni hamulia unton diku ho dang makpasadian sai pujio kudo ho ale Adonai de bataku saleleng-leleng nah.